Dipangeon manang na dipangontor nami, tongtong ma hamu natuatua di huta nami na laho mangajarajari. Amang parmusik nami. Andorang so hubulai hami, hujalo hami gondang nami, baen ma jo amang gondang alualu tu Amanta Debata Ama, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Baen ma jo amang alualu tu Debata Ama, Anak, Tondi Porbadia. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Ala marmula do ninna na uli, marmula do ninna na denggan, baen ma jo amang gondang mulamula i. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Gabe, gabe amang. Nuaeng pe amang naeng mangaliat ma hami, anggiat ma dipasahat Debata tu hita liat gabe liat horas di hita na saluhutna, tarlumobi ma di hami hasuhuton dohot boru nami. Baen ma jo amang gondang liat i. Boru nami, tor mangaliat hamu. Otomatis ma taatur parjongjongta. Iya. Tapaisa, tapaisa. Patarik hamuna boru. Paisa hita. Dung simpul annon tortor hasuhuton, parjolo ma hujohon hami annon hulahula na di ambangan, raja i Manalu, na sian Kandis. Tapaisa, sahali dope, dua hali nai. Ia, tapaisa. Semangat hamu, semangat. I do, boru dung labu leleng, labu hatop, labu hatop. Dua hali dope, sahali nai. Bato na boru, bato. Ia, kembali ma buat hamu ma ingaranmuna muse. lepas non hira aha do ra on, arga i do ra on. Tuson ma non dijalo. I do? Nah. Jadi tarsongon on di hita na marhahamaranggi, alana on nuaeng ulaon na laho manggalar adat do hita tu hulahulanta, molo tung pe so marsipaolopolopan hita, ba dengkon marsiolopolopan do? Alana na mangkate do ahu di waktu. Jadi inna rohangku nian tarsongon on di tingki, ba molo di tingki na mangolopi pengantin hita laos disi ma hita na marsiolopolopan, annon talean tu borunta. I do na mandok do ahu. I do. Ba do hira-hira. I do. Jadi songon i ma, molo tong do pangkeonta songon na biasa i. Songon on. Asa marsiolopolopan hita, inna rohanami, annon pe hupasahat hami tu hamuna hahanami na sian Huta Dolok ate. Jadi parjolo ma ra hita bergerak. Songon i do, amang parmusiknami. Asa marsiolopolopan jo hami, hami angka na marhahamaranggi bona suhut, baen ma jo amang gondang olopolop i. Baen ma amang. Nah, alani do nangkin na hudokkon songon on. Gabe ma jala horas. I do nangkin na hudokkon i nian, asa ditaparsimpel. Alana ingkon hita do parjolo laho manomba hahadolinta, asa ro nasida mangolopi hita. Alai molo ingkon songon i do ninna hita, talanjuthon, hupasahat hami ma tu hamuna hahanami parhuta Dolok. Sahat ma di hamu amang. Ndang songon i. Sorry. Hita do ro parjolo tu hahadolinta. Dung i annon balik ro nasida tu hita. Pinta ma gondangta asa ro hita manomba-nomba hahadolinta. I do na hupinta amang, daong inna hamu. Jadi ison do na didokkon i tong. Asa sada hita. I do. Jou molo do hita nangkin hudokkon i do ge parjolo ma hita manomba nasida asa ro nasida mangolopi hita. I do ge hudokkon nangkin hatangku na parjolo, boha age taparsimpel tingki pengantin ma nangkining hita na martortor laho mambayar adat do hita. Boha hira-hira i do nangkin husungkun. Jadi songon i ma. Ai godang tu aek laut, dos ni rorobot na saut. Baen ma jo amang gondang somba, so somba hami hahadolinami na sian Huta Dolok. Baen ma amang. Gabe. Nami na sian Huta Dolok, molo tung pe holan tangannami marsomba haha doli na hupasahat hami tu hamu, las ma rohamuna, atik boha sidohononmuna hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita apala saluhutna. Ala boi do hita marhahipason, i ma na mangundurhon paranak dohot parumaenta sian bagas ni joro ni huria i. Alani, di hamu, di angka angginami, molo tung holan marsomba sambing pe tabaen, naung na uli las ma rohamu da. Oke. Suang songon i ma nang di hamuna panggual pargonsi. Gabe. Dison marpungu do hami na marhahamaranggi. Jala na naeng rencananami naeng marsipaolopodopan. Alani, mangido hami tu amang pargonsi, asa baen ma jolo gondang di hami na gondang na marsiolopolopan i. Gabe, gabe, Bapa, gabe, gabe. Amang tua, gabe. Jadi songon i ma, mauliate ma di hamuna angka abang nami, amang tua nami parhuta dolok, di na ro hamu mangolopi hami angka anggimuna, asi ma roha ni Tuhan tutu, dilehon ma di hita angka hasadaon ni roha olat ni on tu joloan on. Pos roha nami di hamuna amangboru nami, namboru nami, lae iboto nami, saluhutna bere ibebere, molo pe na roha nami tarsongon mangkati ma hita di waktu. Adong do waktu na haduan di gondang tertentu, marsiolop-olopan manang na manomba hamu tu hami. Boha hira songon i ma elek nami, ala di tonga dua pas pangkataion parmanganon, ala jouonta do angka hula-hulanta saluhutna. Boha molo tingki na manortor patortorhon pengantin ma hita laos disi ma huolopi hami hamu. Boha, baen hamu jo alusmuna amangboru nami. Na uli ma. Oke, oke. Jadi songon i ma inna roha. Iya. Alai andorang songon i, nga marsada ni roha hami, amang parmusik nami. Gabe. Baen jo di hami sada jo gondang.